akoze ibi ni ibiryo koko we tako yaha turashizenoneho nicyo navuga kwa jina la Yesu mundebereye umuntu uko urimo satanisha ntabwo ari gusa ndayeza ibiryo byanjye nsizangabiye one amandazi goja grand frère je nimekuona masani yote hapana masani jewe ntabwo ufite ndiko na njaa lakini nimefika hapa grand frère ona niko nafika hapa grand frère nabaza kunywa mbona barira ngo barakenye kamera nyasha abasilamu bagenda na moto kandi nanjye mbona nyitega nzakunywa toka satani kwa jina la Yesu abarokore bajya mu misa kandi nanjye mbona njyamo nzakunywa uko byatangiye hano harimo akantu kabura muri ibi biryo ikintu kibura muri ibi biryo ni agapiripiri reka nzane ka piripiri agasenda sho agasenda jewe ndakubwiye buvandimwe ntari kusasegerayo twabona na burayo ariko umuntu anywa inzoga atari ariko babyaguranye icupa rishiranye rumva naye ibiro bavandimwe si urumva bikomeje kugorana ko byose ni shema ubitsira shema turakurambiwe utubabarira uduha inzoga tutariye nta mukuzi ugira kubera ibintu byo kujya kwa jati kuko urimo satanisha ntabwo ari gusa isaha ni polo inkweto ni polo abana bambona mu polo nari kumwe na polo guhera nijuru aka kanya mbonye wa gira ngo ni horo aha turashizenoneho uri muzima ushaka gukora kwirukanka nangwa ubushyire kuri kwica kuva byagoranye aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Daïla. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer regarde ces trucs. mama yake na mama ndi kurota cyangwa nayi inzoga sha nayi cupa cyangwa nibyo you think say they wise niko ntabwo bufite ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho biha power cyandi kureba nabi we harimo n'indazi we kabaye
Photo, not be juju be that. Kabaye. Turagushimiye wabana. Uko ibari rebera ibwari yihobya. Rogendari iruguru bara subero ricya. Bana, hari kibazo ufite, nta kiri kibazo ufite. Dore nta kiri kibazo ufite. Ibiyo birabonetse. Akantu kabonetse. None ngiye kunya. Bana. Yibutse isengesho rimwe ryonyine. Wabana. Ngwino byeze abajama tubyase. Akiri kibazo mfite. Ko urimo satani sha. Ntabwo ari gusoma. Ngiye kubyasa. Urongera byo arihanga. Imba arimo n'uburozi ubwo rero kureka maze gwereka karu nikorera. I don't want peace. I want problems always. Iwacu nta muntu wigeze yiyahuye. Bari bariyahuye. Aha, turashizenoneho. Ndayeza. God have mercy upon us. Ntabwo mufite. Ndakubwiye. Indaza ko indazi yo ntago nayirira hano. Ko urimo satani sha. Ntabwo ari gusoma. Ntago nizeye umutekano w'aha hantu reka nze nkwereke. I want problems always. Igikoma ba ubuye. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Kameranya. Wewe umemaliza chakula. Rafiki yangu nimepika hapa kabisa. Ako nzuri. Ako hapa kwa wapi? Nimefika hapa, nimefika. Transport ya mbali kutoka mbali za Kongo za Mburi sasa. Nimekuna nidwa lakini nakushirisha. Milatop ya Grand Frère imekuwa. Aha, no. Milatop ya Grand Frère imekuwa. Bikuka. Maliza kukora kwa micheli. Nilikoma hapa kama Grand Frère. Kama yote mali. Wapi? Kuna cha nyingi Grand Frère. Grand Frère, amefika. Vipi bwana? Grand Frère mzuri, siku nyingi kabisa. Naona. Nimefika, nimetoka mbali za Mungu. Achana na michezo. Koje twari. Kabaye. Ariko shareka gubwire. Nuko nyine nangwe inzoga. Yesu. Naho ubundi. Ndako nzigo pe. Impamvu namfashe kano Kabaye. nukugira ngo neze imbere imiryango y'abantu bakura inzoga. Naho ubundi yamba mingwe inzoga. Yakubona imwera gakoba. Nakubwiye. Jesus is Lord. Undebereye umuntu ko urimo satani sha. Ntabwo ari gusoma. Daila. Elle monde part en couille. Non. Ça dit nde. Grand Frère. Achana na Grand Frère. Kuna chakula changu chiko wapi? Chakula gani?
Mimi napeleka chakula changu hapa. Chiko wapi? Chakula nimekuja niko na achana na michezo. Achana na michezo wapi? Mimi naenda kuchukua kano. Mimi niko nafika hapa. Pilipili ni chakula chiko. Simemaliza kukula chakula. Wapi chakula za kunywa byeri za kunywa n'abatakunywa mbona barira ngo barakenye abasiramu bagenda na moto kandi nanjye mbona nyitega nzakunywa abarokore bajya mu misa kandi nanjye mbona njyamo nzakunywa nongere ngunywe ayiwe we areka agakoma n'akadari agakoma nako nzakanywa wampfura we shabantu bangu batunzwe n'igikoma barakize pe ndakobwe turashizenoneho uri muzima igikoma kiraryoha Grand frère samahani Grand frère samahani mimi nimefika hapa. Achana na hivyo Kiswahili vyako, vuga Kinyarwanda wewe urachizi. Si mimi je Grand frère jewe nimekusangano ibiryo byanjye nsizanga bibiri. One amandazi goja Grand frère je nimekuona masani yo. Hapana. Masani. Grand frère jewe niko na pesa nyingi, niko na njaa lakini nimefika hapa. Grand frère samahani. Si mimi Grand frère ona. Niko nafika hapa Grand frère. Changu chiko wapi wewe? Undebereye umuntu uko urimo satanisha ntabwo ari gusoma wapi wewe? Ona wewe urarya ibiryo byanje wowe. Wewe urarya ibiryo byanje. Urashaka turwane? Wewe urarya ibiryo byanje. Grand frère. Rambagamiye. Je nimekuja kukusura ukanikubita mimi. Hapana. uburyo Imana irebera imbwa aragihumye nabivuze kandi koko voka yembwe imanuka ihiye yokeje neza cyane nakiri kibazo ifite pe ikamanuka ihiye Ini nifate bitu byako nigendere. Ifite bitu byako nigendere. Grand frère asante wewe asante. Ngoja kadogo ngoja. Hapana ngoja kwa nini? Umenikubita hapa. Ngoja ona hapa. Mgongo mego. Hapana Grand frère wewe umenikubika hapa niko na kuangalia chakula chiko. Achana na hivyo Kiswahili. Mimi ndashaka kubwira nje nashize ibiryo byanjyana. Amandazi umuceri igikoma. Hapana. Sitaki kuangalia hivyo. Je ni kugera hano nikubaza Grand frère nimekuza mkumusalimie. Yeza hano nsanga chakula cyo hano njya kuzana urusenda. Nta ni minota 10 maze nsanze ibiryo amandazi. Byagiye. Igikoma kiri. Gikoma. Mandazi. Sina mandazi. Urabiriye. Hapana. Ariko acha nani? Nini? Ushasikia kitu? Pale. Kwa jina la Yesu mundebereye umuntu uko urimo satanisha ntabwo ari gusoma ana kitu na kintu uri kumva ni nyabingizi wanyu mane ni nyabingizi wanyu koja niende kabaye uri kucyumva se kiri ni nyabingizi wanyu namenye kubita ba munda ndiko najja bona ujaone rafiki yangu kuja uone Jesus is Lord kwenda kuambia kwenda bauzi uko na nyabingizi wanyu kuja uone niona siniona sasa siniona twende ngoja kidogo ngoja turashizenoneho uri muzima ushaka gukora kwirukanka nangwa wewe
Ariko kibazo. Urandira ibiryo. Ariko kibazo. Urandira ibiryo. Ariko kibazo. Urandira ibiryo. Ariko kibazo. Urandira ibiryo. Ariko kibazo. Uyu niwe wariye Ariko ibyo kibazo. tugenda Ariko kibazo. Ariko kibazo. gishyira imbere. Niko neje wewe. turashizenoneho. Basi wishe umuntu. Run. Why are you gay?